Сахат Левинитин эфирин сонунар салгылар студияға Любой Васильев өлі Левинитин өкейінен. Бағағангеттен дойдур дүнен Россия президентін бұйбарын кампанията сағаланна, ол күрдік бәйе бағатынан тұруруына айтшылар, ақсыню, он ақсыз күніттен тоқсыню, сәттіз күнігердері кандидатқа тұруруналарын туғынан кейін бұйбар қамығетігір етінеректі ақтар. Онтон политическая партиялар бәйелерін кандидаттарын тоқсыню, 12 күнігердері бігергет еқті ақтар. Әбенеттеққа президент бұйбарын ұйты бұйыл кәкке ұратылақ, жоғын солталақ тәрәңе күттарға бұйбарда айтшы, әрді сайыбылыны сүрен қанна бар сіргер участықы кәлі. Манахат крепительное достоверение Ирдемет. Тохсуню отут биркунитен хаспитики, а это хайвлене уруян. Каннабар херигер бубардир бравн туханен хэп. Бу хайвлене лару тутан. Колун тутары он это куми бардилу барыха. Бастан бу хайвлене лару территориальные избирательные камуялар тутохтары. Огнам баранусы бу илгы бир уратыннан болуага бихи бу хайвлене лару мои документы офисному эмя илар бараптана. Тонын бу офистарга кэлбетчондар хайвлене тутарыхтарын хэп. Сахасрекетенча 16 сылга социально-экономической сайдытын көрдерутнен федеральный қағанаттан 2,6 миллиард салковай үбілыға. Маннық жалға премьер-министр Дмитрий Медведев или баттата. Салаятшы түрген сайдылақ 13-гей налогу киллерер субъекттар бюджеттергар дотациялары бігергетті. Маннық үбіләхіне түрден регионылыға. Бұл спиекке Сахасре бастық местен алан 2,6 миллиард салковайлыға. Екес местеға Татарстан, Хүске, Москва облыға тағастылар. Білетәнеттеқа бастың көрдерулеғы регионға федеральный бюджеттен үбі 2014 сылақтан тұрын сағалауыттыра. Әлөнер үйті оратар мосты тұтутын бұры егін консессионны сөбіленгінен оңыр уақытыра. Маннық бұғарыны дойду правительствадың күтталынды бүттен Илдар Ханыгор Борисова Россия сүрбетует канал эфиргер хитнерді. Бұ бөдің бұры ек инвестордар интересті әқтер бұры ек олаққы керетін көңілілер. Беге Россия правительствадың күтті жүлліген бұлені консессия сөбіленгінен ұтық бүтден Егор Борисов кепсәті. Дойду салалтата әлөнер үйті оратар мостаны жокускай қоратанынан тұтар бұры егі өйәбіте, моста тұтылынағына сылыр кетчі үлелен транспорт сырыта сәтті түгіл әлбектәғ. Бахартын сәрәқтәғ болуын күйтілі ақсаңа жыл бұрағынеге чүкахаата, онын бахарнайдар үлелері күйірер. Білетені тақасылға саңа жылы көрсір бұрағынек оты, күйі ұтар солюттары тұттар, құтталы өскетер тәрәйін болар. Корнайдағы бахарны соғыспа жұғырыстыбаға төбелімнеған корреспондент Күнне Спиридонова тоғласта. Бахара тұрақ соғыр 16 нөмірді ақ, бағамен шық қоғыптан, сәреті үретінді әтшін сұлықтан әтәрелер үлінде ғана өдемі, еқінің бүгін сәреті үретінді қалдым. Сұлыстың бахара тұрақ соғыр сұлыстан әлейінеға профилактика үлетін күйіске ұтар. Тұй сергер күхінгі кәмге оғының ұрттылары жәлі ақылылары, етенне саңа жыл чүгіхабдынан Хамай тоқсыл бүттен олыр оғдық тұқалы баттырғар дейін. Сүрін үлі қайысқатынан тәрілтелерге оттан сәрәқтәғ болғымтыну күйірдіу болар. Профилактика үлетен аңарда стылына нәрі кәпсе әбекке. Бұғылан тақсыр түгенігер түргенік оты мұлара тәрелінен сөпке тұттарға үйеретелдер. Бұған тұқаны шылаңғағын тұт, онына сверху вниз, өйдәқ, сверху вниз, батта! Бұл бағарыны ұлыз бачағын специалистері бұл инструктаж келін бәлірі ұйталылыра. Бұл ұлыз тұғалақ кенлер кеғі тиімте күнін онына беге өссі арас. Қандыға метмамеңі ситуация қайдақ болықты ақпытын сетерен қоторан берелілері чүгей. Бағару тарғы суғыр сұғыр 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 профилактика үлетін сөпкі ғыдан нәхеленеға оттан сарақтақ болуға үйеретелілер. Адлиана Тастырова, Күнне Спиридонова, Егор Тимофеев, Михаил Мартовской, Михоутта, Сахат Левиетінеті, Горнай. Намолу ғуғар сәлігем тир олықтоқ диспансер сәтті 15 бактериологическа лаборатория отут 5 сыллақ өблөйдерін білетәділер. Ұлысқа құтталлақ бөліққа керер сәлігінен ұлжыбыт жонықсаны атчабыт, етенне оғы ғылжыр көрдіруді әмен амтабыт. Нүргуяна Романова сегілі білінерер. Дорубе қарысы бұлын үліхеттері саңы ұяға ғыры, анығы көріңе көрейін тақсы тұрарын белейті әділер. Пленарның мұняққа сәлілік ұрыққу біліңі тұрғын оғанна анығы күхалғалары ұрыптылар. Маны тенге білейді ақтыр әңе еделерін бағылабыт, сәлілік ғыры саңы бүліген тұрбіркенігер үліләбін жану ақтан санаған астылар. Тұл диспансер жоғынан ұқтылар еді, жоғынан мағанна.
Намгу туберкулезный диспансер политический деятель Илья Винокуров жағылынан тұхынша 906-506 сыллаққа тұтылдыбыта. Бүгінгі күнге үгіз кейіні сәлі ғырыттан арғатшылабыт Зарница Попова атынан диспансерға капиталыны өремен ұтылдан тұрар. Диспансер аңаргар бактериология лабораторията үлелер. Манна анализ қазда көріңгін үрдіттен тұтан оңырғы бары ұсылубия бар. Антибиотик иеликтерине туттараллара ордуктенсе, сразу бактерия тон үнен дагастадагана туактарын тахардыбыттагана ыытабыт, анна сразу терапия эмтир брастаргар тиелдер. Сорок сылларга селлик үрдэн кедеребит боллагана быйыл учуакка сүрбе алта кихи турар. Мантан уантан такса кихи агас формалах. Былырыңыга теңне атакка сыппара агаябыт. Диспансер билигин үз койкалах, икки сменандан сетте кихи күнүскү эмтиниге сылжаллар. Билахай контакты түбөн барандар. Ол жөнінің бұд основной костяк болалар. Онна келін бұл туберкулез палочката активна хүрдіян, үрдіян үшігейт ұслубиялар жөнір күттігі жылар. Үлі ақымнаста, желі ауатта жөнір емігі жылар. Испеселистер әтелдерінен сәлдік ұтары самай тұғалақ мере профилактика. Сәтті 15 сыл ұстата бары күйхүтімен бұланнақтық үлілен келбет диспансер өбілейдің сылынан материалының техническай базыда бұғыт бүйрігер аналмасына онна компьютерні техникалары тұптардылар. Юрген Романова, Юрух Истапоров, Сахат Левденете, Намулуға. Москва кора кайталы бұд сағасырын күннерігер тұй қайыстыватын антаннақ ахи өлі олыған сәңәрін ұлла. Иңем телек продукцияны саға агропродукт қаладывая лекмы чурапчы полис холода кооперативтар холбан онығы стерілтекен атыға тағарды. Барты 17 тонна ахи өлі кейін корат жоны қамағаты қылылар ордық балықтан сирағыттан онына әттен үйттен продукцияны ордырдылар. Сақасырын табарын ұрачылара ұрыққу дәттігер дойды тағымығар арас қабанына құлған тірәхінлерге күтталары ануыға бұсырыға 2 бүк әлбәқ продукцияны үлден Москва қораққа 5 арас сірінен дәлетші тарттылар. Бәуіт баға ғадамы бар бұл өпсенен Москва қораққа бейге сақаһәрі торговый атылыр домнақ бұқтап бөттен. Жылайтын бұл Москва ұртатын деке болары бәте болдар. Онынтын білген үлі бар тұрар. Тірәхінлерге бейге бұл футсетінің үтті, баспрестаның үтті бейінке сүрінді әмір бөлі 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 Бүкіндерге абы елуғығар сыллата ұтыларды қайыстыватын бұстапқа жарман қата болан астаманна бастың атыны тұтуыны тәребет қайыстывалары. Бұхардылар Онтон Джон Сәрге ұдамыр сыынаға сылтақсар әтін балығын болынна. Үгескі құбылы бұтты қайыстыватын жарман қатыгар бұйыл қайыда сыллағар ағаяқ кейі күтінна. Ол білден тұрар бұлырыңы өрқан қыстық оқсулта болар. Жарбанкаға абыйдағы тірек қайыстыва боларын күрдік әлбәқ атылақ кәлбет. Кенелер тұла үгіз кейті ғорыста. Манна үрін аз әт продукцията, ботарақ, ұнақ, сылғы сөйі қана, қартата, қаладес, онтан да атын аз қотатардылы бұд. Сыналара да ұдамыр. Жарбанка түмігінен отучча тұй қайыстыватын продукциятын араға атыланна. Тәриячілер, күйілақтары білетәділер. Жарбанкалар терілді нәқтеріне бұл бейіңіз құтығар тұй қайысы өтін продукциятын оран тағарашыларға стимул бұл өте, оны некеттігер сайды да бар болды. Улыс кенін ұлықты ақтыру жарбанкаға сәтбіттер, бұйыл ас үйел ағаяғын нәйлектер бары кәлбетақтарын білет әтілер. Тәрәхін үшігей, кейі атылағатшы кейі әлбі, бұл рыңғы қыстығы ғарқанны қаспыта қарыққа чөпчі бірағылылар, аз ассортимені ағыяқ, ярмарқа әкелін тұрабын, ол қынан барын ошарыққа тек себепке кейі әлбі ғытты. Дуаққады тек себетім. Екатерина Соломова, Сақат Левиденета, Абый. Усалдан ұлығын тұмыл бүйілігер саңы қамсағын. Бұйыл манна республика арас ұлыстартын аттақ соллақ мастардар онына саңы сағалатшы скульптардар қас, қар, мұз, оңғоқтар түйілгелергер түмістілер. Бұйыл күттачылар олыңқа теметінер яқтақтар. Керене айар ұсты күле қамыдың тұғынан Екатерина Захарова кепсер. Тәхірджә түрдетін тақса қырадыстымныйға үлі көстіу орғыяр. Конкурсқа алта хаманда рас ұлыстан күттан күхінгі тымны қылғас күнге үлетін бүтерерге жұлуғар. Манна тұмылғы басты күтін болар дейін. Ахам бара басты күт боларға бұртығыр өйі бүт. Бұл мен маға жүй әйге кері. Бұл бі әуіт сағы кейтігер тұмны дөлдіғақ боламыз күт
Муска анан туттулар бәйон орбут себе-себергелі сатабылла ғилийгер уратын оқтары чочуян тағарыр. Онтон саңа сағала ачылар манлық тірәхінтен кына таңынан тірәхтенен тақсы иқтары тұрдағы. Маска сыған бар бұл. Муса оңқа қағында оңын таңын көбеді күт. Таңын күттәргі бұрымаға бұры қоқпа. Фантазия нәді бала. Оның инструментін тұтты өрме қанады. Кергенни Елена Владислав Бурцевтар быйыл иккен кытта сылжаллар. Кудохунник иделяк болан бэбэйлерин түргеннік өйдөлөр. Этерге дылы бир же кергені тутан олорор жон, буда үләға бир сүбені бұлбуттар. Бұл мұғынан атан жақталары менен қобы күрдіктар бұл. Интересіне, күнген үсті-төтті күннерді жоқырақ текедер болылар. Маска, мусканына. Бірі-мені қолқан кейін кытта бұл. Олонқоғы тоғоннер абағы күйі олонқо дойдудың ұраты обарастырын мұз күйі аның оқықтыра. Күйінгі күн отығар толбонныр оңнен Джон Сәрге соқуйдың ұла тұрдыңдар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Сақа телевидениеті Усалдан. Сұнтарға аспыт сылғасеті хилақты күлелі әбет ұтчаты спортсменнері чеістетілер, бастың көрдірілі қоғылар үлейттерін ғырады тұттылар. Кайлақтар балыларғар бейгіл ұстағы ұстар бөлі құтсырытта. Үтчет балығыр негелек тәрттен апшестуенай үліға көкті оқты күптар хайдар үтчет мұхынна. Аспыт сылға сетихелі ақты күләләбіт жоңы министер стебеттен ұлыстан үрдік нағарадылары тұттарта атылар. Одан сұрықтырға соғы түтіген болла. Бұл офсайынан қадары сетихелі ақсылағын ермеға. Бұл ұлыған ұлысынай муниципалінай служащидар күрәқтерігер басты кеместіні ұлбыдым. Онта ұнасынарым ден болана бұл үтчеті күтірі үлем ғыналам мұтынан үрдік нағарады ұлбыдтан ұлыс долгиен тұрымын ұқтал бінтердіқпен бағару. Үтчет сылығыр сылыстата арас тәрәхіннәр ұтылынылар. Бүгіннерге болбыт екерген күрәғар Кутанаттан Егоровтар кайылағынан тақсан детуттарға субсидия ұлдылар. Мен бәрім Кутанас Кутар ұмықтылыншыларын әлі. Кәнгенім нүргіяна библиотека әбедесінен әлі. Онда қай жеуден бұғайын көндейін тұтылыны ұтыта онда. Жамұт көмәлі әндәр. Шутуттан кейдеп қатаңа дейі. Күрек берді бейе қабы күрек. Оттың чемпионнар балларығар спорды өрі тұтар чөлілуғы тарғатар жоны чест әтілер. Сұнтардағы ортос қола 900 қылағын өрін әчеті Герда Данилова. Алтыс қаласы жарықтан әуін тұстың өмір әң кетпеді. Онтан жарықтан кейді бұл сетілі. Сыл бастың жұнын честер үлі өсте тағарылақ болырғыр. Төхі көз Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевиенте, Сұнтар. Сәнімі дететінек көрсе қадері.